Gur míle maithe áine agus gur maithe máín as caint an spre go a hórtan sin. Léargus son tríú levéile hirúmsa agus tear me focail nó ggófuí sin dearmí na hána le tí chéile. Seachas bheitrácht institiúid ard idirchus le. sé Thomas Halmadóir na Slónán baruíar agus i géad Slónán tá feisnéis maidide de ranfortiocht sa ggóras ardaideachas ar fud an Ilein. agus be gardas sa tagartí ar Slónán tíre reitias go gotí spéis ar de Beidh tagart go chósaí taide a dhéanasma. So i géad Slónán, hoichead 8 míle nó mar sin go phobal feolama atá eng san árneán ardaideachas. Agus is mórmh iad mrá sa dá chóras is na sé chundaigh go háirid i chuige hocht faoin géad. Tá bunáit in a ranfortithe ag leibhéal 8 gon chóchret náisiúnta cáiliachtaí. sé sin leibhéal fochéime nó bunchéime. Leibhéal 6 sin testas, leibhéal 7 diplómaí, leibhéal 8 fochéim nó bunchéim a ben mór chuide talachir. Ag leibhéal 9 agus leibhéal 10 tá muid a caint ag leibhéal iarchéime na máisteachtaí na dochtúireachtaí agus i leitheide sin. 9 míle cáiliacht ardaideachas sa bhrontarinnis bug nach 9 bliana. Arneal Amhórí agus tá ranfortiochtínta i méadú 9 bliana. Tá mant mór mítsachan a dacha na lína Gaeilgeoirí na figurí se. Ní inter ag múir le ar an Gaeilge, cuasaí Gaeilge agus cuasaí inter a hagas tríbheán na Gaeilge, taobhaiste an rangú caideannach idirnáisiúnta idirchas nó aiscid. Cuimsítear lucht na Gaeilge sna dána na déanachtaí idirchas agus i bhhairinn eile idir seoireacht gnó ólaíocht leis agus ar eile. Agus ní féidir tuis chrín íana ar a ranfortiocht se mar gur fis ar thuairisceán ó chuile institiúid ar an Ileán. Agus fiimeir i gceiste na tródhéar na cainte mar stóidem gur bíad na staidirh a thocraíonn strateis sa deire. Sin íon ifriocht, céirt atárá inis faoin literacht agus buc muid raig go dtí an dara Slónán mar a miste le Tomasa. Tá géará féicirumsa le Foclóir aontangach Gaeilge agus creidim si go a chóir leiisteach ar nuair sin láireach. Foclóra Nua Béarla-Gaeilge Béarla a testáil frisin glacam de sin ach is práinní agus is riachtarí Foclóir aontangach i go buinte ama seo féicirum. Má tá fuin an Gaeilge chláánú mar bheán scríbhnéireachta agus ionplachtúir, sé sin óhíh scríbhnatanga, litseocht, idirseoireacht agus scríbhnéireacht dacadúil ar a tríú leibhéal agus go náisiúnta testín Foclóir aontangach. Bar buicin a literaachta an teanga scrífa agus láithre a bheith de chóirla héin, agus an rólatá aige ar a tíú leibhéal na idirchas agus ilúntaach ar fáil le go mach léirthiscin ar chinálachaí, stéalaní agus réiminí difriúil le teanga. Ghlaachtar leis go míonna céimithe ilte ar a ggóras foiimení, agus go bhfuil feasacht wathacab ar a bhardal fónéimech a bhhainans leis teanga sé sin na héanaid chéile sin bhfuil brí idirhealaítheach a baintlób, sé sin an difriú idir fearr agus féir mar thumpla. Feachtar chuige go míon céimithe an áireacht analís chriticiúla dhéana ar an éagsúlacht láithre, canúntí, agus go bhfuil tuiscin tean wathacab ar chód scrífanna teanga, litriú, córéid, gramadach. Tá go maith, níl go donna ach is maith higail faoid ar fad nach marin chuile chéimi, chuile wachléin ag leibhéal 8 go háirid de beanna ard a cumas sin amach. Agus ná ceapach aondainna go bhfuil mileán go legan amar na micléin agus ar na céimithe níl mar a dúirt Márta ó Cain fadó go na gáirscéalta sa gcinál idirchas atá an fát. Bun agus spár híhrú na literaachta á Foclóir. Tubar tagartha atá sa Foclóir agus Foclóirí aontangach go háirid, i ligus scód le lochtúsáid an cumas teangatach be híhrú agus a haimhrú mar bheán, aclaí agus tralúsach. Foclóirí aontangacha iad lista focalas fra smuc agus fuirisún focalas Gaeilge, chnúsaí go ocla canúnacha iad. Nis maithí go manáitiúlaach ach bíon cosan deara go dhéana agam sa go díad i mo chuidéibre gach lá agus leithidí an béal beo. Nis is maithigim se go manan na fáilteachan sin le ré eile sí agus úsáide teanga. Ní Foclóir aontangach sean chainte táhaing, hís go bhfuil a hábhacht taine baint le sin, ach stór chiiste ilchinálach focail agus somplaí cóaimsire úsáide. A raibhroch an cumas teangatang ar fad, agus a chuireach faoi ar scinne ar hin chumas scrífa agus deise láithre. Bar hafil nó eisimlóir atá sa guncheap sin gan literacht. Ach chuireach Foclóir aontangach áirnéis chochtach ar fáil gon phobal teangatí chéile agus gúine ar a tríú leibhéal chun de mantaní inar gleachtas literaachta i líana. Aistir fad síle bhíonn géis le sealbhú, síhrú agus saibhrú teanga. Ach tána luamhlíonanta agus tús na hiúna literaachta thar a bheith cinúnach. Tá léargus 4 lochfar ar halbhúna literaachta le fáil nuair chéiteach a dionta ag Sarah Ann Muckley, maidir a córis feasúnaithe teirpe úrlaura ó Orbert go chaasúr ar a bhíoh Gaeilge i gcéad teanga.
Le gannach an gasúr dáhangach, agus is dáhangaí I leogiad inis, forbert tanga I ggóir le gasúr éontangach, ní mór treisiú go suntasach ar an nonachar a bhín sacam sa mintanga seachas sa mórhanga. Banan an ceacht cean ceanna linge ar a tíú level, ach banan éigormreacht mhór le cinál agus caidan an unachir ar fud a chóris. Léiríonn sár haide neasan í chuig, cean dúchlána bhhainins le forbert na scríbhneoireachta I monscailní cheatagóir a na Gaeltachta. Fiús na bonscailní sa ceantar is láidre ó Gaeilge ionta b'nua. Tá tuile takeíochta I testáil maidide le léamh agus scríbh na Gaeilge. Léthirí grádaithe in iarúint go chanúntaí éagsúla, cóteálaithe litirachta I déascóch ólach an bhaintear a ranga agus treisiú fós ar asacht litirthe an phobal tí chéile. Becheart go scantrocht nánalis agus na moltaí seo muide ar a tíú level, agus ní mór chuine géarú go beo ar bhaidí na feasachta san obair Oideachas. Tá somplaí físe agus ceanródaíochta in eiceáimhe ach feolamóp. Tá aindá obair dinta ag an gníomhaireacht litirthe breacha. Tá áisiní fónice Harbheith fiúntach Fhoclóra Jacobson, íríonn ar halbhú agus feasacht na fónalaachta, córas na bhuaimení go speisialta. Mullam obair cheáin bhí cora agus Jacqueline de Brún ar a glór fónic na Gaeilge tá Foclóra Jacobson san áisina de méil firiste. Agus tá idir go bhfuil anhha ar a dar level Foclóra ag Siúnaí Mhaoine agus Anton McLaughlin bailú Europe. Scéar a heastín idir go bhálacha litirachta gon ullmhín cheannas na híireachtaí móra I limistéir fleanála teanga san Gaeltacht. Dear mé áidir bhís na grúpa éisceachtú a bháin gon dá fió sin Gaeilge oris. Tá acpan tagartha gon scoforbrí ag líam a congáil agus lí sin canúntaí Gaeilge fió. Agus dearga dhéanana aca ber chlár gníomh I thréiseocht feasacht, stádas agus fuimnú na canúna I measc mhuintir oris hain. Cean bhainte teag Foclór éontangach leis ar fad. Well, próses cinúnach códaithe a bhín sa gceist leis a Foclóireacht. Agus is sondú go saoirtar cheirich chéim leis a bleanáil chorpais nó Foclóireacht ar a dála chéile agus códaní hocrú. Sé sin ránú, códú, faimú agus farsingú. Agus anítar go maian an lochail chailúna chóisialta leis na céimní sin ar fad. Nuair a dhéantar códú ar ocail I Foclóir, sacrítar brí nó bríanna an ochail, agus tugtar ahantas cínsa ar norm úsáide nó gon éirim. Agus an tarabhíns ar chódú gar míle buchas ná éagsúlacht a cheansú. Agus léiríonn taide le leithidí hiúaní líide agus helíireann í iarraidh go dagan constaici chun cín gábháisin a measc phobal na Gaeltachta go háirid. Gus ná bheadh cuifís le gná chaint na Gaeltachta mar thora ar phróisteas códaithe agus caideannaithe festa. Sin éon ceachtatá le feolamhaing ar fad. Spéisiúil dinta ag na sochangóil Leslie agus James Milroy, rinne oberhóir ar bhéarla bhéal firiste, in a lochanní a bhhainins le próiseas caideannaithe teangacha. Tá an údarás de úhór agus úbheag go mór a gceist le seo. Sé sondú le náhhailart go bíonn scotheicme, bunaíocht na litirachta nó muide atá freistal ar leithidíon timimená seo, a thocraíonn san códú agus an caideanú a dhéanann stíthú ar an éagsúlacht. Agus ní bhórúing bheith san ádan mar sin agus bar hafil go chur gásteing maidir le Foclór éontangach. Ola ar mar chríise bheáin de bhéití heachtar fróiseas códaithe nach má cung ná cuil, a ceán a má códú cóir agus corma gceist leis, agus farsinge an go éagsúlacht. Ceir tal le duine mar sin, agus tuchamuid go fada le sé tríús leanna mar a miste de Tomasa. Seo bhéad aber listam chuid bhíonta hain, mar chuid clianta beag a hain mas mai líb, agus láinchead a go baintóp nó chur lob. Riachtanais ábhar ar I gitoig agus riachtanais reachtála ar I déasach. Bíoch chuile chinál cainte sa Foclór éontangach, droch chaint, dá chaint, caint túiche agus carach. Bíoch ráin na bhacail leheadach agus líg scód leis an éagsúlacht réime, réigiúnach, éagsúlacht sa morfolaíocht agus sa déalbhaíocht, sin iad aber sumpla na stóthaí an niverolra a bhhainins le headamachil, tá chuide go anantáir giúte sin tá míle is céad olra ag Foclóireachta sa chéile agus tugtar amach olraí ar bhealaí difriúla a ganúntí difriúla agus ní gách brethúir a bhacail teach, tí, tiche, tithúi, tífe agus mar sin. Bíoch an códú, cóir agus chorm bunithe ar chhlatrachaí tuiscinacha tuis, agus bíon muis cuiachta dalta ag scópólacht na sumpla. Ní me cheart go bhí úsíam sean chainte a bheith sa Foclór éontangach, ach ná bíoch difil rih dóchas. Tígan muid ar fad ceirtá gceist le hasil, lachan, cuiníní, grabarí, baineh, carógaí, bucíní, macíní, aus
agus pocadí dubha. Ach nar a chuirtar lugan chuí áirid I go na mara le hub, siad na honraí is fillite nó is spídúla in Gaeilge na Gaeilge iad. Tá le heit chéanna in chuile cheantar eile freisin. Má lictar chuide an úsáid teanga se le srá, imó chuide an dúchas agus gan éasacht choultúra, bunsrá na literaachta go deo. Dú sin pléise geirí amháin a bhhainint leis a gaint tradiisiúnta úr leabhar na Gaeltachta agus an cinál teanga bhfuil meas, ómos agus gradam paint leis. Sé smór na ciste maidir a bar hafil agus eisiom leire. Táin sé fé chreacin an chódaithe a bhach le duine sa Foclóirí teangach. Ó hús na hafilchana, ghlacú leis go mí a caint na Gaeltachta an sco. Ach céan chaint. Deir a chaidíní bhuachú, Nelford, bannacht éilethe, ní hinna deirech me hena bháthir. A glár le an cainte a réidir na Gaeltachta. Agus befinnig le Joe Steve, bannacht éile siúd, a bheith tracht an low-fat language. Nus, chulmuid fad nach charan an teagailge cheart mar ó agus an Gaeilge nú. Ach náidir chuile hanga an tarú, sin an tenú atá cínte. Agus ní próses neódrach atá an, mar bíon túirim ag chulaganna in híomh, agus is mar sin. Níl gara héana gúil arthúún ónólicht agus murfalicht Gaeilge na Gaeltachta le gáscóir bliana Anois. Má atá léirithe ag Brian Ó Curnain ag gas Gaeilge Chonamara agus sanna próses cheanan céanna bun fud na Gaeltachta. Sírim gúil se ríhabhachta go lean fi gan obair na cóid foime agus an monachar fáireachta I bhíine sin na nachrithe se. Is ceart leannacht gon eisiom lár Gaeltachta. Sírim gúil ciall leis a legan amach rathe trí mhór chanúint, ach bhfuilthain go scrúdó fi san tacair theoranta go chrí chanúint le. Oras I gundai fuo cúlé I gundai chorca agus a rain nó seanna phobal a gás fortláige. I gás Gaeilge fuo mar humpla, ní ólach a réndan is sumpla fuime brise I bheán a gás rint focla mór huntais a bhhaine leis a ganún sin go háirit. Abers tá me cuimhnú an legan atacab héin runnach nó macrail, murlas nó murlas stoidem. Agus an sin nach iad doctor amach focla nos léine, gíomhre agus mó agus parí a gahéirlach be sí héine an anidrá an Gaeilge frá fuo a bhaid níos na mise. Tá ran nó fi onsálachaí onadíocha a gás na gantar sin, aber in míle focail is cuitianta an ngachéin cheantar faoi seach bhfuil éagsúlacht an mórchanúnta gist leis chuir gás, bhór ag ní feasachta agus tearbhú féinúlachta bheitcha gist agus hacó féad a hobair in limisteir pleanal ag teanga. Inis sé tám leis an obair sin dhéana agus is á sin dhéana mar chuide go Foclóirí teangach, ná beag maile beharing. San am ceanna is ceart going áirdeúirt haide spéisiúil heisteaní éagsúlachta teanga atá deanta le déim léanús nó mar sin. Tá leabhar bór héigear a scífa ag nóla marachú faoin meón I le éagsúlacht teanga san Gaeilge. Is siú implachtaí idechasúla chuide an taide se a chur sa meá, mar atá deanta ag nóir héin agus ag cólín flin. Tugann siad san faoi dearg bhfuil áú súntasach ar I legan amach a measc feolamarí teanga I le Gaeilge na Gaeltachta. Ní hé míon ná spreach gach feolamóra sealbhú dhéana ar Gaeilge na Gaeltachta is cosú. Agus is ceart a bheith ardach ar a bobal úsáide teanga trí chéide, a gcuid mianta, agus riachtanais agus a ggóhéach úsáide. Agus tugann Bernie O'Rourke agus John Walsh agus go deor an ábhar sa bhailseach is dearnaí bhób faoi nuachainteoirí Gaeilge atá fáilte ag Rutledge, New Speakers of Irish in a Global Context. Áite bheith a fós son bunús códaithe atá cóid, chothram agus farsinge an sa Foclóirí teanga chun éagsúlacht le chunaide. Dan fi áireamh crín lína maclainn a bhí Gaeilge na Gaeilge ar bhealcha be in hinstitiúidí Oideachas ar fud an Ileinn bór a gar. Áireamh a chuimseoch miléin lánéimseach, páirtéimseach, miléin a bhí Gaeilge chósa testis, diplóma, bunchéime nó uirchéime. Miléin íonach modúl fánach an únsanáil chum mar san chósaí umlana sa bheán na Gaeilge. Bailíonn an túdar as mór Oideachas an riine Oideachas agus riine Gaeltachta statisticí áirid ar chósaí áirid a chuidir teag túntasach le hobar na focse bheith an gan Pobal úsáide is targiúla go bhfuil in Johan. Déanam héana amach go bhéiteach sús le 50,000 duine a bheith Gaeilge na Gaeilge sa ggóras Oideachas ag leibhéal cinnt. Sin isteach amach le 7,000 gan airan Oideachas tí chéile. No, bhfuil faoi thuairim atá sa méid sin, ach tá sé bunaí ar lína institiúidí, lína gúrsaí, lína fórne agus I leith. Agus meastú ar a bhiú gan oras multaí íana faoi déanaid Gaeilge mar sin sa náneal Oideachas. Bhac mé sin go fóil. In álar an áú mór ar chachad a cuasaí ar a tríú Leibhéal,
in altar band me stoi gan chud is mó. Ba hart an lína 4 elúnach go chlóréintangach agus san am ceanna molm stoim an chinine legan clóte go Foclóra Nua Béarla-Gaeilge a chuir gló. Ban an stadas agus gradam leis legan fáil siúgúnaí agus pleanthe frisin leis Foclóréintangach. Hain an forlína tanga agus na tablaí gramadí sa Foclóra Nua har cínam. Siadam gona multi harveh géarchúiseach agus green, agus tá anéireacht go baint esta bar tiú le bhfuil henne héin, agus ga bhéid fuinse údaráise tá ein gon chodú tanga, is afla is thar gúine liuga. Má bhain an údarás leis Foclóra Nua, leis na síhaní tanglan.ie agus foclór.ie, is mar thora winnín an lochtúsáide agus an obair feasachta tá dinta ag lehéidí cahal Canbrí agus cormach préamach a gahannim lianta, tre sé lehup. Ní frost heachtar heineolalas, siosmuid agus Foclóireacht, gon grástíí an tilís agus an tuailce se lua, ach sinna néachta tá dinta go bhuras sa réimse se. Tá acfuin náisiúnta ein sár chaidán idirnáisiúnta í. Fearacht an lúchasí is fearr, feiceadm nar bhór danganú dhéine an aisce agus sport Olympacha dhéine go Foclóireachta dearmí inisteachta. Bé nua chunrú rialta a testáil lenachtucha sleaucha na sár acfuiní se tar fáiling inis, líne agus gló, i gló. Rinneú geolaíocht antíbasach an acfuiní bhí fáil go dtí sé dearmí muoinche, agus tá obair chéiteach dinta ag páricum míonáin, Bailúir agus Joseph ó Marachó agus Joel Lowry ar na ceisteaní sin, a caafar sa lochar go aimseir amach roinne chinú, agus sin a ggóthaíocht na néile bheile a bhíon sa boras. Ar an ábhar sin is tóí is ceart an cheannareacht a heas an fód go Foclóireachta luaige tráise na caithíoirí agus na báirt a bhreithe iní ceis na Foclóireachta na príomhhaiminí cuimhní mar Joe McDonough benach tíle stéiles, Ferdy McAnally agus Sean O'Queen bad is bainachtar pert. Bhuiling an dá rialtas agus gan air Gaeltacht a Catherine Martin féchaint chuige tuile cosanta fós a thuirt gon acpan náisiúnta seo ar ghábhheile chunracha in iireachta éireann. Le amach Foclóireachtach ein agus Foclóra Nua Gaeilge Béarla-Gaeilge sin faoin Bheitslán, ní mór inisteocht leanúnach agus buan agur buan a bheith aras. Léirín na Foclóra Nua go bhfuil iniúlacht dain de ein sa réimse, go bhfuil scileannaí banistíthe tionscadal ar aus a tíl ar fáil, agus bhuahanna ar is streitéis 5 bliana, treisiúreachtaíochta agus san sa láthar muoinithe a chinú bhí chur na Foclóireachta sa gánaisnis. Bug an táhacht údarás reachtúla bheith an obair se agus mudum go rifií leasú sonrach reachtaíochta in fhí foráilán go ábhrainithe ar Foclóra Nua Béarla-Gaeilge ó am go ham, go réir mar is cuiile se boras, ach uair bháin gach 7 mbliana ar a leid, agus iad a eiliasú agus a ailsiú ar fébí mós cuiile se boras i ní gach ábhrainithe gon tóirtin. Nis ma ainin chuide go dhéanach léoch sin tá údar leis. Rinneú leasú sonrach sa mbliana chábhla sa tíide gur an nachtam choimisiún hichianireachtais, nig gur hí ceist an chaide an ifigiúil go híomh cíns. Creideann go mbeidh chuí agus tarafach stádas gon bhíonna céanna a bheith go bhuras so híomh na Foclóireachta. Le ceannach chuir a gaint, siadam go dhéanach Foclóireachtach an leas go dógan siú le bhéil, agus gon phobal tanga tí chéide. Tá struchtúr seachad ar fáil, tá scéil sa réimse, lec muidiring.